Sure ba, sure ba, sure. Parang nga. Video na po di ni vlogger nga wapay sweldo pero sige lang wamputa na nga awat nang inabuhi mo tag tinarong diri sa social media bisag wa pa tay sweldo. So karon mga idol nagribi remi og mais mga idol dito sa Tauhay mga idol. Og mao ni among dalan diri mga idol no pastagyong nindutan na kay giplin na kailang semintohon man daw ni mga idol. So mong dalan rin mga idol, subida lugsong gini mga idol, basta diri sa bukid mga idol, di juga kita permintik patag, subidahon og lugsongon gini mga idol. So ingon ani ka lugsongon among dalan rin mga idol, diri sa kaburkiran mga idol, medyo dili pud kay sa danglog kay namang gisay graba mga idol, gibon na butang mga idol. So mga idol mao na ni view diri sa Kalupi mga idol. Video subidahon jud guys sa mga idol. Basa-basa raman dalan murag tae mga idol. Ay puriyas mga ngaon diha no. Karon mga idol murag mahunat gid mi ani mga idol kay subidahon kayo ang dalan mga idol. So mga idol nagsubida na gid mig sugod mga idol kay perti subidahon na diri sa dalan mga idol. No medyo hitak-hitak pa mga idol ang dalan mga idol. Kay ilang maguning gi-clean mga idol kay ilang simentohon mga idol. So ingon ani kasubidahon diri sa Kalupi mga idol diri sa dalan sa Kalupi mga idol no. Perti gid subidahon na so hapit na mi mabot dito sa patag mga idol. Makakita na po tag patag karon. Magkauban rin mga idol, mga bata kini mga chikitong dungdong. Ahahay! So pakitunta mo view diri sa kabukiran mga idol. Ug mao ni view diri sa bukid sa Dumingag mga idol diri sa Kalupi mga idol. Basta ninduta mga idol. So mao ni ang dalan ri mga idol nga akong ingon nyo mga idol makita ninyo mga idol nga patag na gyud mga idol. Medyo dili saya lapok mga idol kay gibutan nga na siya og graba mga idol kay ila maguni sa mintuhon mga idol. Ug ngulan ta pagag pangpang mga idol na pa sa ubos mga idol. Pero ayog layat mga idol basig nya deadball ta diha. So karon mga idol lugsong subida na po ta mga idol di ba sa akong ingon nyo kanina mga idol lugsong subida gid ang dalan mga idol diri sa kabukiran mga idol. So karon mga idol na nadita karon diri sa asfalto nga dalan mga idol no. So medyo hayahay na ang dagan sa atong sakyanan mga idol. Sure ba, sure ba, sure ba, sure ba. Og diri ra kutob nga akong video mga idol ug daghang salamat sa inyo pag-scroll diha no. Ug daghang salamat og amping mo kanunay uhahay.